heaven, then Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. One more time, for I want her to know how much I think and love her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Yeah. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Mama ela utina pa apeta itele ila utamshima ia ita lele ua ora ila ua no fa amoe moe Mama ea lo utina ora ua lofa se wata wata. Mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa na fa. Shirabaya, oh oh Tina, the favorina, oh la la, manigi ayo uno imata, ele ayo
o se tawi o tulai iranga luenga mama ea lo utina ora ualofa se wata mama ea lo utina ora ualofa e ma fa Sino tang ave aia u ilo mana fa siwa mama fa la mona ilo unilo to isetina o fai masasa se aina mama ea la utina alofa se wata mama ea la utina alofa e ma fa Tina, ora ualofa, e ma fa. O whaatalo whantu ele, o ia o le manu nei. Anele sao lo tātou tina mutua i a whitu. Whaatalo whantu ele pa ia o ainga na lua. Olo na sau sema, ma o tātou ngafa. Tai au manuia, ma lo le soifua. Ia foi o lupe whaalele, sua sunga i whaawhenga inga, ma whale tua o lo tātou a inga ma le nou. Ia foi ma le mamalo o lo tātou e kālesia, ma lo tātou nou. O mai masani. Su meia matala mai o ao. Tātou whiawhawhata i le alofa ma le anga le lei o le tua. Ua whafangu ina i tātou i whanunga i le lei o le nei tai au fau. O le aso fau e whaopopo i loutou soifua ma so mātou wala. O le aso ua tofa ina e pa ia o a inga ma whanau loto whaavau. E whaamawai antuai si o tātou tina nei. O le mea lea o lea amatai ia ona sauninga. Ia i le maota whaatau sau nei. Ia, ma mori atuai i lona tino maliu i si o tātou nuu ma le malu i le whakasa i lalo maunga whaauawai o na toi sauninga. Ai o meia si o tātou tāpua i le atua. Ai peitai o mea umasa o ngā ia te au wa o manatu ua le au ngā ia mea o na o keriso. O lo manatu ua le au ngā mea umalawa ona o le silisili ese o le poto i la ke riso i Yesu lo wali. Si o tātou mua i mala au atu i lona nganga pa ia e mawhutaina i tātou. Tātou wifo matitalo i le atua. Le atua silisili ese lo mātou tamae whaavavau. Le atua o le ola o le atua o le malamalama.
Mātou iai le nei tae au le aso fōua e fo ina mai mo I mātou malo mātou ola. A o se aso ma se wha moe sa lupe pa ia o a inga ma whanau. A wātou e sauninga o le tina wa e valauina. Le ala leo lo mātou pēne iai le mao tenei. Le mawhai lava ona o mātou o loa ia mātou fuafuanga wha le tangata. A wā mātou te talitonu e le aiso mātou mālosi, mātou te le mawhai e fui o na whai o se mea. Mātou mua I wala awatu I la ufio I lo wanganga pa ia, o le anganga o wha maa whanawhananga moni. Se I papa I mai a te I mātou, e maise o loto wha noa noa, ona o lau wala au pa ia. Tau to lua ina I fo I la mātou sau ninga wa amatalia I le nei tae au. Ia o mātou maua le wha maa whanawhananga mai la ufio. Ma ia atangia pēa ia mātou sau ninga le mamalu ma le sili sili ese o le pa ia o la ufio le atua. Ma ia wha atu mawina I pēa lo lava vi inga e wha avavau. O le tatalo lea ia la atu ia Yesu Keriso lea li I malo mātou wha aola. Amen. Lau tātou vivi atu I le atua, I le pese u saunia e lau whi pese.
te whaitawina nisi o upu mai le awhiong pa ia le atua. Tusia Paulo i le kalesia i Filipi ilo na mta upu e tolu. O te whaitawina le whai upu e fitu se i whangata mai le whai upu e sifuru maletas. Whaafonga ia o awhionga pa ia alo tātou katua. Ai peitai o mea umasa o ngā ia te au. O manatu ua lea o ngā ia mea o na o keriso. O lenei foi, e moni lava, o loo manatu ua lea o ngā mea umalava o na o le sili sili ese. O le poto i la keriso Iesu lo wali. O na o ia ua o faa lea o ngā ina mea uma. Ma o manatu ua ota lava ia mea. Ina ia o maua keriso. Ia maua fo ia ua ia te ia. E le ia te au sa ua miotonu na ile tūla fono. Ai peitai na o lea. O loo ile whaantua tua ia Iesu keriso. O le amiotonu lea mai lea tua ile whaatua tua. Ina ia o iloa o ia. Ma le mana o lona toe tu mai. Ma ia whaatasi au i ona tinga. Ona ua whaatusa ina au ia te ia i lona maliu. Pe mawhai lava ia te au ona o atu i le toe tu mai o e uoti. Whaamanuia te le mai le atua. Upo la na whionga pa ia ua whaitauina ma o tātou whaalongolongo i le nei tae au. Ia tu maua tupe ia te ia lona vi inga. Nei se ia o i le whaavavau. Nei mawhau whaunga wha lea nganga i le suafo le tamā, o le alo, ma lea ngangsa. Amen. Filifilia se vaenga o le whai upe fitu, ma le valo e whai mamatua o mawhau whaunga o le nei tae au. O lo iei upu ia o te toi whai tau inatu. Ai peitai o mea uma sa o ngā ia te au, o manatu ua lea o ngā ia mea o nau keriso. O lo manatu ua lea o ngā mea umalava ona o le sili sili ese. O le poto i la keriso Iesu lo wali. O se au tu e au iei mawhauwhonga foi o le nei tae au. E whapea. Pe a luina lo whaatua tua. Pe a luina lo whaatua tua. When your faith is challenged. Tusi a Paulo i le kalesia i Filipi, tasi le nei tusi sa tusia e le apostolo, a o iei tutonu o le fale pui pui. Tātou te iloa uma ni langona o ni tangata e whapena o na taupango tā ina. Tangata o lo saisaitia manono tia. Tangata ua le aise sa o lo tonga o le ola. Peitai, e se lava le manatu ma le langona o le apostolo ila na tusi le nei a Filipi. Whaingo ina e nisi o le au sue o le tuspa ia o se tusi fia fia. A wae ova antu ma le lua se fulu. Le whaonga ina ai e Paulo le upule e leni kāra o lona winga o le oli oli. A o le fesili tele lea e tula i mai. O ai se tangata o loo noatia i se fale pui pui. Ai o loo whaalia i lana ngangana o loo tusia ai. Se ngangana fia fia. Ma se ngangana oli oli. A o le whiau lea o loo taumwhai le apostolo Paulo. E mo moli tangata kerisiano le kalesia i Filipi. Tau tino ai e le apostolo ma toi wha matala. Lona whaasino manga o ia o le tangata Israelu po o le iutaia uliuli. O ia o le farisaio sa ianta ia le pule, o le tangata o le tūla fono. A o tau tino e Paulo i lona whaatua tua. O ia mea uma sa ianta ia o le aia se au ngā. Ma fua o na tau le au ngā ina e Paulo mea uma o lona ola tuai.
Whai mai o na ua ia maua keriso. Whai mai o lona manatu a le au ngā uma, mea uma sa ia ante ia. Ona o le sili sili ese o le poto i la keriso Iesu lona ali. Le ala lea o le o mai foi o le lu i tau o le ola. Ma tu ina atu ai o ia i le fale pui pui talu lava le suafa o Iesu keriso ma le tala le lei. Le ia se isi mea to e sili i ante ia. Tau tinonga o le tangata ua mautu le whaavae o le ola. I lona li o Iesu keriso. Po lea lava le whita ina o le soifua ma le ola. Matangi tonga ina. Whaafita uli ma whaalave lave o le ola e o mai. Manatu lava Paulo ua le aise isi a mea e au ngātu. O na ua ia maua Iesu keriso o le whai maona li ma o lona whaola. A o le whiau fo i leo lo o tamu whai Paulo e momoli le ekalesia i Filipi. E le whai ngofie lea vaitau le ulua i ekalesia. Ma le tau mawhai ngai wha mao popo tangata kerisiano. Tele mea na lu i tau ina ai le wha tua tua. E whai o le malosi wha fita fita o le malo Roma. Ma le sau ao na e me peroa na tula i mai ei vaitau. A o le telefoi o mautala inga ese ese. Le ala leo le fia tusi pea o Paulo i le ekalesi Filipi. Wa manatu nisi. Pe ia ua le ese wha moe moe o le tala inga Paulo. Ma le toe tu mai o le tangata e ingoa ia Iesu. O fea se wha moe moe o lele ua loka i le whale pui pui. A o le ala leo le momoli pea le apostol, le ala ila na tusi i le ekalesia. La ngona o le fia fia ma le oli oli. E ui lava ina lu i tauina le wha atua tua. Ia tu mau pea le wha vai. O le fatu wa uma o na tutoina o le tala lele ia Iesu keriso. Te manatu o se wha maa losi wha le ngang fo i lea mo i tanto uma. O le tele i o mea e lu i tau inai lo tanto o la wha atua tua i le o langa le nei. Tele ia. O le le ai o se tupe inisi taimita sina lu i tau. O mafutanga wha le ainga, o mafutanga wha le unungali, o oe malau whanau. Ta sina lu i tau. Ai ale o mai o fili o le tino e ala i mai. Ta sina lu i tau. Tau tau le soifuanga ma le ola tau fuafua. Se mau lu i tau o le ola. Ai ale lu i tau pito sili a leo na ona i le soifuanga ma le ola o le tangata. Le mea nei o le oti. O le alava le masau sau o le manosi ma le ola wha atua tua. E tuuta ia lava e ala i le manosi. O le o mai o le oti o na ti ngai ma tui tui. Tali tonunga wha awhia ngai tuai o le nu o Israelu. A oina o mai le oti whai mai e fisili ngia le angasala. A o le onga o le tala le leima le tali tonunga o le au wha atua tua. O le o mai o le oti, o le whaalia leo, o le pule au awa le atua i mea umalava na i e whaia. E whaalia ilo na mamalu malo na sili sili ese. Le alava na atangia i le soifua o lo na lava alopele o Iesu keriso. E mai ina ua tanumia o ia i le tunga mau. Na manatu taitai o le lotu i utaia ma i lanto uma na ia i le pule ma le malosi. Ua mate lo na wha moe moe. Ita iane, ma vai aso e tolu e to e tu manu malo le keriso ma i le tunga mau. O le tala e le lei, o le tala e fia fia. O le tala na te ave ese ina. Ti ngā ma le matui tui o le oti so o se kerisiano. Wha moe moe leo lo tātou iei fo i le nei tai au. Sau ninga tātou te ma vai e lo tātou tina. Manatu nisi
le oti o mai le whaanoa lo loto. Awa o mai le tala le lei, pe fu i ona iai o Paulo, i ona fu i lu i tau. Ia tupu pea le fia ma le oli o le tangata kerisiano, ua uma o na whaavae le tala le lei. O le keriso manu malo, lona soifua ma le ola. Po le alava lu i tau o le whaatua e o mai, mau pea le to vai. Mau i le atua. Pa ia o ainga, mai se lava si whanau, lo tu whaanoa noa, talo whae. Wa o mai fo i a te o tau, lu i tau o le ola whaatua o le ola nei. Tua lalo le tala le lei. Ia tu mau pea lo tau fia ma lo tau oli i le ali. A wa umaona to e tu manu malo ke riso na i le oti ma le tunga mau. O lo tātou fo i le ala, e tas. Fai le oti ma fai totoa. Tātou te toi wheilo a iai ma lo tātou ali i whaola o Iesu Keriso. Iai pea le wha mawhana whananga le atua i lo tau loto whaanono. Ma iai lo nā lofa ma lo na while mu. E tū maua tupe i le atua lo na viinga. Nei mase i o le whaavavau. Amen. Si o tātou te tālo. Tātou wifo ma te tālo i le atua. Ua whaiva ese o mātou tiute i le nei tai au le ali ie. Mātou te whaaftai ai pēla ua fio o na o au tō whinga ma wala au ina ese i lo mātou ola. I tai ua mātou poto ifo i lalo lo malu nei. O le wha moe o sau ninga a matau si o mātou tina ua e a mia lo nā nganga. La mātou tū ma le anga i whanua ma le anga nu o le wha kerisiano. E ala leo lo mātou mafuta atu i la ufio i le nei tai au. Mātou whaafitai i la ufio i le soifua ma le ola. Wasa mo moe ma malo loi o mātou moenga. Sa iai le wha moe mātou te whiala mai ma malanga mai. Le lavau whaatau nu uina vi ia la ufio. A wao la ufio le atua e pule au i mea umalava e o lava i lo mātou ola. Mātou whaafitai i la ufio lo mātou utua. Ona o le malosi ma le ola whaafauina. Mo e fwoina mai mo i mātou i le nei fu i aso. A walawa o mātou fi au mga aluenga o whaiva matiute. Ma se fu i le ala usua i o nei a mātou whanau i au aonga. Whaafitai fu i la wafio na o le nei maafitanga. E ui lawa ina ua mātou wheiloa i le loi mata malingi ma le loto whaanoa noa o na o lau wala upai. Ai whaafitai ua mawalunga fu i lau tausinga i le soifua ma le ola o lau whanau whaatuatua. O au na ngā lulue i lau whiau ma lau ngā luenga. O nei whanau ma a inga e malanga mai e atunu e mamau. Le ngata fo i leo lo mātou nuu o wō ma e māsani paolo mangafa. Whaafitai tele i lau tausinga manuia i lo mātou wola. Mātou te whaafitai fo i lau a fiu i le nei tai au. Mātou te toi tō mana tu lava i le soifua si o mātou tina nei a o mātou iei pea i le ola. I lona soifua matua o au wha manuianga na fo ina i a te ia e ala i whanau ma a inga. Lona soifua o ngā sa o ngā fwoi i lau au ma lau tala le lei. Whaafitai vi ia la wafio. O toi fwoi atu lava i au au, lona ola. Mātou wangaia lona tino pa ia nei. Mo ona toi sauninga. Whaafitai upo au wafio pa ia. E wha manatu, e wha malosi. E wha mawhana mai a te i mātou i teimi o mātou wha noa. Whaafitai le nganga o la wafio, wa o le nganga o wha mawhanawhananga. E papai mai o mātou loto. I teimi o le mawhatia o ti ngā mapuapua ngā mātou te oai. Sili le mātou whaafitai o no Iesu Keriso, lo mātou ali ima lo mātou whaola. A wao na soifua na matua i mātou mātila ai, le pule au la wafio i le ola.
Na ave se ai le tinga ma le matui tui o le oti ma le tunga mau. Ina ua toe soifua manu malo mai na ie ua oti. Vi ia la ua fio lo mato ua tua iau fua fuanga pa ia. O i pēa le vi inga o le wha manu ma le wha ne tanga i la ua fio ne o lava i le wha vavau. Mātou te wha ato ese fo i lo mātou ua tua i o mātou se ma wha le tonu. Mātou te tali tonu i o mātou vai vainga ma mea mātou te le ato atoa ai. Lo mātou wāno nofo ai le lalolangi nei so se wha la patupatonga. Ai sili ai pēa lo mātou wha le tonu ma o mātou soli le vātāpu ia ma la wafio le atua pa ia ma le sili sili esi. Le li ie mātou titalo fo i. Ni wha le tonu ma ni vai vainga si o mātou tina o mātou mafuta. Mātou titalo ai pēa le atua lo mātou tama. Le toto pa ia o Yesu Keriso lo mātou wali ma le whaola. Se i wha ma wha mangalo ai i mātou umalau. Mātou wala au i la wafio i le nei tai au. A mataina ai o toi sau ningo si o mātou tina nei. I lava le wha moe mātou ti toi malanga i le ala i mamoli atu. I si o mātou nuu malana e ka le sia. Le aiso mātou malosi. Mātou te wala au i la wafio le atua o le tautai i le ala. Ina ia tausia ma leo ina lo mātou malangatu. Mātou te talo ia iai fo i lau wha manuia i lungo le nei poto patonga. O au na o wala au ina i lau fi au ma lau tala le lei i so se whata whai taulanga. Whamanuia ia te i lantou i o lantou whaiva mtiute. Whamanuia fo i pa ia o a inga na lua. Whanau lo tu whaanoa noa ia iai pēa. Lau wha ma whananga ia te i lantou umalama. Ia o mātou maua lava lo fi le mu le li ie. Tātou te malanga whaatasia i malawa fio i le ana. Toi whaawawina ai o na toi sau ninga i le malu tāpuai. Ia tū mau pēa le mamalu o le sili ese ma le pa ia o lawa fio lo mātou utua. La mātou te tālo lea. E ala antu ia Yesu Keriso lo mātou wali ima lo mātou whaola. Tu mau mai ai o mātou lunga o manei le manuia ma le file mua o lawa fio, le atua lo mātou tama. O le alofa sili ese o Yesu Keriso le ali ima lo mātou whaola. Ia mafuta ina pea i mātou e lo wanganga pa ia, nei masei o i le whaavavau lava. Amen. Le fiamo a ino, io fare da là, fare come le vai a lepo, o piace, o tu sa mau. Ma lui mo pa mo io, come le la vai. Ma la veia se leo fa da wa la rua. Fa leo a le la fa, ai mo le la, e le caia. Wa le uma capoino por uma caminho no barco. Na kula fa kaikere la sunga le fai au. La sunga o le fa fenga kaulangi a inga malufilufi. Le ko onga mal sa fa inga mal bakua ya ki makangaka. O longo ikingo makangi le lei i le fe au mal fa mangaku. A le ulu ai upu o wale. Le molinga o le kingai kuai. Di fangua makulanga pe o ngai le fa moe ngai ya. Mako papelea sa kayo. Ya, e umal ka ko fa moe. Ole a. Fa umai kuai ka ko ngu ya o fa pengale o fa nga solo por kalame ma ku fuanga ngai ya. Leo foi nga ro ko fia le ko ka ko mafuka ngai ka ya ma lo fa fikai. Fa fikai kele wa maka ngo fia ma o kele ngai ka ya. Ia o su mai makala mai au leo foi ngā ruenga. Ia, leo fai pese, sunga le kai pese, ma le malu leo fai pese. Ia, malo fa fikai, o le ngai yaso, ia, e alwa ngai yaso ko pese, ia vi ia le li ngai so se mea, a la fai kongu, o kako kaliu kua, fa umai a kako kalama uma, ia ngai eilele, fa moe, fa pelea. Ia, o sa unge ai ngā ruale, e ke kusi le a makai ka ko kaiao
ia polinge fo yaso. Ia ole mako kala lea manguia kere po kalama nge yaso, manguia lau sunga le whaifeau, ai maisa lau whaingaruea kofi, ia manguia fo i kako. Ainga ngā lua peo ngā ieri ngai wha moe wha fitai. Ngai kai au fo dale ko kele se maku kala ka ko fa pe un fai e un paulo sunga ngai kai au awale ko muringo sa nga ya fu ka ko e kale sia i lo bau ya mangi kele la nga ya ngai kai au fa kai Nana air, la ula what's a fair, low pale wa avese, ole no fai ngata, tale mana tia oitina, tua lo ahing ai mafita tulitama, ai ui la vai there, ota ono sai ai pea, ota langi lele pese, mo oitina la pele, e tangi ele patu tangi ai le nganga, malingi no mata, wo omisia e mama. Fia toi fa longa tu ai mai maule ma futanga wa moa tu nana ua msia o le pa i mai o li mai fa ama fana mai a o mai e te